Ai, dunia te sabji biya tu na, bhat khabole bi ekdom alchi ase de. Acha, ja, chalak aro mokos kheli sabo. Sathi la gift diba bhulai ja laga ghor te kauri katise aji. Tate jabo lage. Kerjon Tusaiba. O Kerjon Tusaiba. Oh. La gift diba bhulai ja khan laga ghor te ja ase itya. Etu karne ghor pongji na, baba bhat khabo enka koi de. Acha. La gift diba bhulai ja. Oi. Pa ase na? Oi, oi, nai bi. Kobi. Bhat chat khai loise? Ah, kha nai ho. Apni ketia bi asa nai. Aji tu ki bhabi na ase? Eh, ghor te boi boi kena alchi ase. Etu karne berai berai ah. Baba, bhat khabo. Ha? Bhat khabo ba. Bishi bhuk lagi ase. Ha? Manu la ghor ase to. Kile enka mangi ase? To ami mangi bi koise to. Baba, oh baba. Kan tinga ase oi. Ha? Apni kiman sal hoise koa? Moi. Hoi. 107. 107 koa? Hoi. Ase de. Chal, tu moi jun bi ulai thakibo de. Chalo. Baba, aste kam kori thakibi de. Moi jun ulai ase. Oi, oi, oi. Ba, itu pura la pokor chanda tu iman thakibo de kala hoi. Eh, tu bina ki ki ulai thakibo? Tu bhabi sabi, 107 years pai kena kuri kuri ah tu kala guna iman thakibo to. Oh, aji first time aise. Itu manu aji tu thik sorom phelai dibo. Uncle, uncle. Oi. Manu call kuri ase. Oi, kun ase anibi? The number you are called is now hot, hot in the room. So try again later. Itya gorom gorom kheli ase koa. Hosa itu manu na company ase o. Pura jabardast ton khol. Aphi switch off hai. Are, moi olop puzzle ase. Itu company ase na ki ase? Nagamese bi koa nisina ase to. Eh? Christian manu ase. Manu ke enika joka tu pap ase. Moi call kuru. Hello. Sati, moi dhamali koise. Dhamali la kotha nai. Apni dhar kura poisa tu 3-4 years hua ase. Aiyo, moi call kura tu mistake hoise. Itya tu 1 lakh par hoise. Itu hapta upai kuri dibo lage. Nahoile moi FIR dibo. Aiyo, sati, moi galti hoise. Hoile bi poisa paile joldi dibo, moi ke biswas kuru. Moi ki koise, itu hi ase. Itu hapta dia nai koile moi FIR dibo, itu jani. Aiya, sati, apni moi ke biswas kuri na dise to na. Hoi to. To moi poisa nai koile bi biswas kuribi na.